Bonzour tou dimoun. Zordi mo vinn live pou donn mo version ki'nn arive lor zafer Grande Retraite, lor Akshay Boodhun. Eski vremem li konsern ladrog ou enn lot zafer? Problem la inn koumanse depi Holi. Right? Mo ti fer enn fet Holi a Grande Retraite kot mwa mem, kot mo ti invit antie landrwa, mem deor landrwa. Dan landrwa, mo ti invit ki so mizilman, ki so indou, ki so katolik, mo ti dir zot vini, vinn manze, vinn fer Holi, vinn tou. Right? Mo ena enn vwazin kot mwa, mo pe pran so nom, mo pe dir, parski problem la inn koumans par sa. Li apel Sajid Choichou ek Saifuddin Choichou, kot ena enn kamera kot zot. Kamera la, li pa gagn dan zot lakour. Kamera la, li gagn kot mwa lor main door, mem lor mo lakour. Kan zot ti met sa kamera la, mo ti dir bann la kouma zot kamera pe gagn lor mo property e pa gagn drwa. Zot inn dir mwa kouma fer seki mo bizin fer, zot pa pou tir kamera. Right? Mo'nn al get lapolis, lapolis plizier fwa inn vini apropo sa kamera la, inn vini, inn koz ar zot, inn vinn dir zot kouma pa gagn drwa gagn kot mwa dan lakour, parski kamera la gagn direkteman kot mwa. Lapolis inn vini, inn koz ar zot plizier fwa, zot pa'nn konpran. Mo'nn al delavan, mo'nn al Ebene, mo'nn al Ebene, mo'nn al fer mo bann demars pou so kamera, kot zot inn gagn papie, lerla zot inn dres zot kamera. Me kan zot inn dres zot kamera, kot mo main door la, zot inn tire, me lot kamera ki ena la, li ankor kot mwa dan lakour. Mo pa'nn dir nanye, mo'nn res trankil. Pou Holi, lertan mo pe fer mo fet, mo ti ena DJ, mo ti ena tou. Lertan nou pe danse ant fami, bann la inn filme nou. Zot inn filme, zot inn gagn nou lor kamera. Right? Zot inn pran sa video la, savedir nou ti an fami, zot ti ena mem zanfan ladan, zot inn pran sa video la, zot inn met sa partou. Right? Kan mo'nn gagn sa bann video la, mwa, bann dimoun inn koumans avoy mwa sa video la, mo'nn pran video la, mo'nn al kot li devan laport, mo'nn al dir li, to pa gagn drwa, to pa gagn drwa filme mwa san mo permision, to met sa lor TikTok e vi ki enn fet Holi. Zame mo'nn fer Holi, premie fwa mo'nn organiz enn fet Holi kot mo ti invit tou dimoun, kouma mo pe redir zot. Zame mo'nn gagn problem ar dimoun la, mwa. Zame mo'nn direspe dimoun, toultan mo ti dan mo kwin, mo ti trankil, e mo enn zanfan lamem, mo ne lamem, mo enn zeritie, mo enn sel zanfan pou mo mama, mo papa, mo mama pa la. Right? Vi ki koumadir, mo'nn al devan laport kot bann la. Mo'nn al devan laport kot bann la, mo'nn al dir bann la zafer video. Zot pa'nn dir mwa nanye sa ler la, zot inn rant andan trankil. Apre enn ti, mo'nn fini retourn kot mwa. Kan mo retourn kot mwa, apre enn 15, 20 minit, mo trouv enn lekip dimoun kot mwa devan laport. Right? Enn lekip mizilman devan laport kot mwa pou Holi. Kot zot inn koumans zoure, menas mwa, ziska lapolis inn bizin vini stand-by pou mo bann fami, pou mo bann invite kapav manze, kapav fer Holi. Zot inn ale mem ziska minwi, zot inn res devan mo laport, zis akoz sa fet Holi la. Landime, zot inn revinn ankor, zot inn remenas mwa, zot inn zour mwa e zot ti dir zot pa pou kit mwa. Me mo pa'nn dir nanye, mo'nn res trankil. Right? Apre enn bon letan, apre Holi, enn bon letan, mo misie, mwa ek mo misie nou gagn problem. Right? Kot mo misie ti al ferme dan enn kes DVA. Mo misie pa ti la. Kan mo misie pa ti la, apre li'nn sorti, me nou'nn desid pou pa res ansam. Savedir mo misie pa ti pe res dan Grande Retraite, kouma mo redir ou. Zis li ti pe vini, ti pe vini kit bann zafer pou bann zanfan. Apre li ale, me li pa ti la. Ok? Le 4, lindi, le 4, le 4 lindi, mo misie ti pe vinn kit bann zafer pou bann zanfan. Ti enn kout 8 er par la. Kot bann la inn trouv mo misie dan loto kot masjid, sa lekip ki ti vinn kot mwa, devan laport, bann la inn trouv mo misie kot masjid. Me kifer zot pa'nn aret li si zot ena problem ar Akshay Boodhun? Kifer zot pa'nn aret li lor sime kot masjid? Dan li, e zot tou kone ki Akshay Boodhun pa pe res dan Grande Retraite. Zot ti bizin aret li. Zot ti bizin koz ar li si zot ena problem avek li. Zot pa'nn aret li. Mo misie inn telefonn mwa, li dir mwa, to kone, mo misie si pa'nn kone ki sa bann dimoun la, ha, ki sa lekip la. Mo misie nek inn telefonn mwa, dir mwa, ena enn ta dimoun, be mo pa kone ki sa bann dimoun la, be pran kont, get twa bien. Mo dir li, ok, parski de tout fason, mo pa pe fer nanye de mal. Alor, mo pa'nn kas latet ar sa, mo mont lor lili pou mo al dormi. Apre enn 20 minit, mo tann lisien pe zape. Mo tann lisien pe zape e mo trouv mo kamera inn alime. Letan mo tcheke, letan mo ris rido, mo gete, mo trouv enn ta dimoun devan mo laport. Ti ena pre enn 100 dimoun devan mo laport, mo tousel fam dan lakaz ek mo de zanfan. Zot pe vini, zot pe vinn kriye marsan ladrog, zot pe vinn rod Akshay Boodhun. Kan zot inn fek trouv Akshay Boodhun inn pas ar zot, inn ale, zot pa'nn aret li lor sime, e zot vinn devan laport la, zot inn trouve Akshay pa la. Kan zot inn trouve Akshay pa la, zot pa sipoze vinn fer tou sa tapaz la. Channel News, mo pe adres twa. Kan bann la, kifer to pa'nn filme, kan bann la inn vinn lao kot mwa, pe eklat laport? Ou pa'nn filme sa, ou. Bann la ti pe rod mem koup mo kamera kot mo ena temwin. Sa si to pa'nn filme. Kifer? Aster temwagnaz lor mo papa, mo vinn lor la. Mo papa li enn dimoun lalkolik. Mwa ek mo papa, depi lontan nou ena problem. Right? Sa zafer li dir mo bat li la. Kifer li pa'nn met deklarasion si vreman mo ti pe bat li? Kifer zame li met deklarasion ki vreman mo ti pe bat li? Kifer? Okontrer, li ena problem ar mwa. Mo pa kone komie dimoun konn mwa lor Facebook, depi lontan mo lor Facebook. Komie dimoun kapav kone li ti kraz mo loto? Mo ti met sa post la. Mo papa ti kraz mo loto. Li ti kraz partou kot mwa. E Stasion Brisée Verdière kone komie kout mo papa inn zour mwa, inn larg lame lor mwa. Mo mem ena deklarasion kont mo papa. Inn gagn 2 mwa de sela, mo papa ti tir kouto ar Akshay. Sa, si nou ena deklarasion, nou ena form 58. Alor, si vreman mo ti pe bat mo papa, sipa mo mari ti pe bat mo papa, be kifer li pa'nn met deklarasion kont nou? E boug la ti dan linflians lalkol kan zot inn vinn pran so temwagnaz. Kifer? Kelkepar, kapav zot inn fer kiksoz, zot pe servi mo papa kont mwa. Ale, zot pe dir koumsa ki mwa ek mo mari, nou vann ladrog pandan 2 zan. Right? Mo res kot mo papa mem, mwa. Be kifer 2 zan mo papa pa'nn vinn denons sa? Kifer 2 zan sa lekip avan, kifer avan sa lekip la pa'nn vini, pa'nn vinn kot nou? Si vreman nou ti enn bann dimoun dan bez, enn bann gran baron ladrog, kouma zot pe dir, kifer 2 zan zot pa'nn vinn kot nou? Kifer apre sa fet Holi la, akoz sa, apre sa problem kamera la ki zot inn vini? E kan zot inn vini, mo bolom pa ti la. Pa ti ena nanye. Kifer? Kifer zot inn pran mo papa so temwagnaz kan li dan linflians lalkol? E mo papa, mo dir ou fran, li pena okenn responsabilite. Se mwa ki fer tou dan lakour. Se mwa ki pey lalimier, se mwa ki pey delo, se mwa ki tir rasion, se mwa ki get li. Tou dimoun kone sa. Tou dimoun kone mo pran responsabilite mo papa. Alor, kitfwa zot inn bizin bribe mo papa, nou pa kone, parski mo papa enn dimoun ki kontan kas. Zot inn vini, zot inn pran so temwagnaz kan li ti dan linflians lalkol. Sa inn fini, sa problem la inn fini. Zot inn mem menas mwa, zot pou tir mwa depi la. Zot pa pou les mwa res la. Kifer zot pa pou les mwa res la kan mo ena mo lakaz la? Aster, sa inn fini. Pandan enn semenn, zot inn pe ale vini kot mwa, ale vini, zot pe get dan lakour. Mo bann zanfan pa pe kapav al lekol, zot pe menas mwa, zot pe dir zot pou kraz kot mwa, zot pe menas mwa. Mo pa santi mwa an sekirite. Toulezour, enn kat, sink transpor pe vini, pe vinn fer ale vini kot mwa dan lakour, kot mo pa pe kapav sorti. Zordi gramatin, mo ti pe dormi, mo gagn call 8 er mwin 15 par la, bann la dir mwa koumsa zot inn bat mo mari. Right? Zot inn aret mo bolom dan Saint Julien de Vilaz. Mo bolom ti pe sot bwar metadonn, ti pe al Lalmati. Mo misie ti arete kot enn laboutik Saint Julien Vilaz. Zot inn aret li laba. Li inn arete pou pran delo, sorry, li inn arete pou li pran delo. De transpor, bel bel transpor, bann dimoun kagoule, tou ena zouti. Zot inn pa mem donn li letan, zot inn bat li amor. Zot inn kokin so portab, zot inn kokin so kas, zot inn kraz mo loto, zot inn kas tou bann zafer ki dan loto andan, zot inn pran mo lakle loto, zot inn bat li amor. Amo ki dir amo, mo pe dir tou dimoun ti ena zouti ladan, zot ti kagoule. Me kot nou pe ale? Kot nou pe ale, nou pena okenn sekirite? Kan zot inn fini bat li, kan zot inn trouve piti la pa pe kapav lor koltar, zot inn boure, zot inn mont dan loto, zot inn sove, zot inn ale. Right? Aster zot pe dir mwa kifer mo papa inn gagn bate. Mo papa kifer inn gagn bate. Sa dimoun ki ena kamera kot li ki gagn kot mwa la, la, mo demann li, Saikoudin Choichou, mo demann twa met sa video la. Kifer mo papa inn gagn bate. Mo papa, li kouma mo dir zot, li enn dimoun dan lalkol. Right? Tou kout li gagn problem ar dimoun lor sime. Tou kout, tou kout li gagn problem ar dimoun lor sime. Sa zour la, sa piti ki apel Fadil la, ti met so portab charge kot mo lokater. Mo ena lokater ki res anba. Fadil inn met so portab charge kot mo lokater pou li al vann lagrin. Right? Li vinn pran so portab kot nou dan lakour, kot mwa, anba. Li pran so portab. Kouma piti la inn sot lor koltar kot mwa, mo papa inn koumans bat li. Linn bien bat sa piti la. Fode piti la pa'nn kapav tini, lerla Fadil inn retourn li. Fadil inn retourn li. E pa fini, kan Fadil inn fini bat li, Fadil mem inn telefonn Brisée Verdière, inn fer kone ki'nn arive. Apre sa, mo papa ti oke li. Mo ena video kot mo papa ti asize. Li fini gagn bate, li'nn asize dan lakour, mo'nn gagn li lor kamera, mo pou met video la. Li'nn asize, kan li'nn asize, li pourtan, swadizan li'nn blese la, li'nn pran ros, li'nn avoy lor mo zanfan. Lerla kan li trouv dimoun pe sorti pe vinn get li, lerla li'nn zet lekor. Mo papa, li enn dimoun lalkolik, kot li ena diabet, li ena tansion, li ena tou, li pa sipoze mem bwar, me li bwar, toulezour li bwar. Toulezour, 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 li bwar sa dimoun la, li bwar, li zour mwa. Konbien kes mo ena kont li? Me kifer zot pa'nn met tousala? Kifer bann la pankor met sa video lor Fadil la? Zot ti bizin met sa video lor Fadil la. Kifer zot pa met video lor Fadil, ki'nn arive, ki pa'nn arive? Zordi mo mari inn gagn bate, zot inn kagoule, zot inn vini, zot inn bat li amor. La zot pe menas mwa pou kraz kot mwa, pou kraz mo lakaz, pou kraz mo lakaz, ek mo pa an sekirite, mwa ek mo bann zanfan. Ki laport mo pou al tape? Zot pe vinn dir mwa enn baron ladrog. Si mo ti enn baron ladrog, mo pa sipoze res la mwa. Dan tou sa problem la, mo ti kapav pe pey enn lakaz pe al reste. Mo kapav vini montre zot ki mo ena, ki mo pena. Alor, vreman, zafer la pe vinn enn zafer ladrog ou li pe vinn enn zafer revanz akoz sa kamera la? Mo anvi konn zis sa, mwa. Parski sipozeman, si vreman nou ti enn baron ladrog, zot ti bizin fer sa zafer, fer lekip vini la, fer bate, fer mo papa temwagne avan. Pa apre Holi, pa apre sa fet Holi la, ki tou sa problem la pe vini enn deryer lot. Kot nou pe ale? Nou pena okenn sekirite, nou fam? Nou, nou fam, nou pena okenn sekirite. Mo zanfan pa pe kapav al lekol. E Channel News, kifer ou pa'nn vinn pran, ou bizin konn toulede version avan ou met enn video. Ou bizin pran toulede version, kifer ziska ler ou pankor vinn anver mwa pou konn mwa mo version ki'nn arive? Donk zot kone mo mari pa la, zot inn vini, zot inn fer tousala. Alor, mo pe fer sa video la, parski mo'nn fer sa live la, ki mo pa santi mwa an sekirite. Mo ena de zanfan ki avek mwa. Zordi zot inn atak mo bolom, kot mo bolom lopital Flacq. So leta pa normal. Zot inn kraz mo transpor, mo transpor dan arestasion. Zot inn kokin tou so bann zafer. Mo pe fer sa video la, si an ka ou, koumadir, mwa ek mo zanfan so lavi an danze, mo pe fer zot kone. Parski mo pena okenn sekirite. Mo dir zot fran, mo pena okenn, okenn, okenn sekirite kot mo ete la. Mo pe gagn tro boukou menas, mo pe gagn tou kalite non, kot mwa, mo pa'nn fer nanye. Zame, kouma mo dir zot, zame mo disrespe kikenn, zame mo gagn problem ar kit vwazin la. Zis akoz enn kamera ek enn fet Holi ki zordi sa pe arive bay Abbas. Mo espere ou trouv mo video, plizier fwa mo rod kontakte ou apre sa problem la, pou dir ou ki'nn arive, ki pe arive, sa kouma pe deroule. Seki kapav ed mwa ladan, ed mwa, Parski mo bizin zot ed, mo pa kone ki laport mo pou al tape. Zordi inn ariv ar mo bolom, demin mo pa kone si mwa mo pe marse, zot atak mwa. Dayer, mo fini gagn menas la mwa. Alor, seki pe kav ed mwa, mo demann zot ed. Mersi ek sorry si mo'nn mal koze.